Nyan makna esa zat Allah. Yang pertama, zat Allah itu tidak terbagi, maka tidak boleh kita katakan zat Allah itu jisim, zat Allah itu berbentuk, meubukok nyoe bahasa Aceh. Karena meunyoe berbentuk akan menerima bagi. Maka zat Allah itu tidak terbagi, maka tidak berbentuk. Nah, kemudian hana bandengan zat Allah. Arti jih hana zat laén nyang sama ngon zat Allah. Taneuk mita zat, pat saboh zat, zat peue mantong jeuet nyang sama, hana. Nyang lagée zat Allah, nyang keu zat Allah. Dan keenam, wahdaniyat. Artinya esa. Dan maknanya tiada berbilang pada zatnya, dan tiada berbilang pada sifatnya, dan tiada berbilang pada af'alnya. Maka tiada ada zat Allah Ta'ala itu berjisim yang menerima bahagi, dan tiada pula bagi seorang zatnya seperti zat Allah Ta'ala. Dan tiada pula jauhar farad, dan tiada sedikit, tiada kita ketahui akan hakikatnya hingga di akhirat, tatkala melihat akan dia oleh segala mukminin. Dan tiada pula sifat Allah berbilang-bilang pada satu jenis, seperti dua kudrat dan dua iradat. Maka adapun jika ada jenis yang lain, maka tiada terhingga banyaknya. Dan tiada pula bagi seorang mempunyai sifat seperti sifatnya, dan tiada mengapa dengan iktibar muwafakat pada nama yang majaziah jua. Dan yang mustahil itu, bahwa adalah bagi hamba itu kudrat yang dapat mengeluarkan dia dengan dia perkara daripada adam kepada wujud, atau ada bagi yang lain iradah yang am, takluk yang tiada melentangkan dia iradah yang lain dan menegahkan dia daripada barang yang dikehendakinya. Karena bahwasanya manusia itu apabila berkehendak ia memperbuat suatu, dilentangkannya oleh iradat Allah Ta'ala dan menegahkan dia daripada barang yang dikehendakinya. Dan tiada seorang dapat mengadakan segala perkara atau mengadamkan yang lain daripada Allah Ta'ala. Yang keenam, sifat yang wajib bak Allah Ta'ala adalah wahdaniyat. Yang keenam, wahdaniyat. Tateuntée mantong. Lheueh tabeuet qiyamuhu binafsih, tatamong keu dalam pembahasan wahdaniyat. Makna wahdaniyat itu artinya esa. Esa pada zat, esa pada sifat, dan esa pada af'al Allah. Makna esa itu tiada berbilang. Peue makna esa? Tiada berbilang. Peue makna hana berbilang? Hana dua atau lebih. Nyang geukheun berbilang padub? Barô berbilang paleng kureueng beuna dua. Pokok seulaén sa ka berbilang. Jadi mustahil berbilang. Tidak ada berbilang pada zat. Tidak ada berbilang pada sifatnya. Tidak ada berbilang pada af'alnya. Ya. Peue makna jih? Makna jih, zat Allah itu tidak berjisim. Zat Allah itu hana meujisim, hana berbentuk. Hah? Hana berbentuk. Nah. Nyang mana, meunyoe zat Allah berbentuk, enteuk akan membawa kepada menerima bagi. Meunyoe zat Allah meubeuntuk, enteuk membawa kepada menerima bagi. Nah. Zat makhluk lé. Zat tanyoe, zat manusia. Kon ka meubeuntuk. Ya kan? Ka meubeuntuk. Setelah berbentuk, akan menerima bagi. Maka zat geutanyoe kon terbagi-bagi. Nah, terbagi kepada juzuk-juzuk yang tertentu. Nah. Pakon terbagi? Karena zat geutanyoe berbentuk atau berjisim. Maka, meunyoe takheun zat Allah berbentuk, maka zat Allah pun akan menerima bagi. Meunyoe meunan, zat Allah itu tidak berbentuk. Karena meunyoe berbentuk menerima bagi, meunyoe menerima bagi, tidak lagi wahdaniyat. Ya. Ka gadôh makna wahdaniyat. Karena salah satu makna wahdaniyat tidak menerima bagi. Tidak berbagi-bagi. Tidak menerima juzuk-juzuk. Dan tidak pula Tidak pula na bak sidroe ureuëng laén saboh zat nyang sama lagée zat Allah. Nyan pih hana. Nyan makna nyang keudua. Makna nyang keudua, bunoe makna nyang pertama bunoe peue? Zat Allah itu tidak menerima bagi. Nyang keudua, hana bak ureuëng laén zat nyang sama ngon zat Allah. Dan hana tatu'oh hakikat zat Allah nyang kiban. Hingga trok u akhirat tatkala geupeuleumah lé Allah Taala, hana jitatu'oh pakriban. Nyang gawat. Jinoe takheun tanyoe hana tatu'oh pakriban zat Allah, dek hana takalon. Nyang tateupeue lé geutanyoe jinoe, "Laisa kamitslihi syai'un." Sabab hana ngon peue tapusa, hana takalon. Ka. Singoh uroe akhirat, kan geupeuleumah zat Allah. Geupeuleumah zat Allah. Lheueh takalon zat Allah, mantong hana tatu'oh. Nah, lheueh takalon, mantong hana tatu'oh pakiban zat Allah. Nyoe nyang gawat. Nah. Tiada kita ketahui hakikat zat itu sampai kepada hari akhirat setelah kita melihat, tatkala kita melihat akan zat Allah itu. Tatkala dilihat oleh seorang, oleh mukmin. Karena dijanjikan oleh Allah, singoh uroe akhirat geupeuleumah zat Allah. Watèe takalon, hana cit tatu'oh pakriban. Nyan nyang gawat. Lheueh takalon hana tu'oh, apa lom? Hana takalon. Hana tu'oh hakikat zat Allah. Ya. Pakon hana tatu'oh? Dikarenakan, nah, zat Allah itu tidak menerima bagi sebagaimana zat-zat yang berbentuk, zat-zat yang berjisim lain yang menerima bagi. Dan juga hana zat perbandingan. Hana saboh zat tu. Taneuk mita, hana nyang sama ngon zat Allah. Nyang na lagèe zat Allah, nyang keu zat Allah saboh. Maka hana tatu'oh tanyoe pakriban, karena hana bandingan. Kampung? Lagèe takheun Allah bersifat. Dan meunyoe bersifat sama dengan makhluk, makhluk pun bersifat. Nyan na ukeue. Dibantah oleh mukhalafatuhu lil hawadits. Nyan na ukeue. Nyan na ukeue. Nyan kon nyan dong. Bak Allah na kudrat, bak tanyoe pih na kudrat. Bak Allah na ileumèe, bak tanyoe pih na ileumèe. Bak Allah na keuheundak, bak tanyoe pih na keuheundak. Allah meulihat, tanyoe meulihat, Allah mendengar, tanyoe mendengar, Allah berkalam, geutanyoe pih berkalam. Apa beda? Sama cit. Nyan trok bak nyan deuh. Nyan teuk lôn jaweueb. Nyang laén, gampông. Karena teuk trok bak sifeut nyan deuh. Bak sifeut Allah. Cit na geupeugah. Nyan. Kah? Nyoe nyang lôn tanyong meunoe nyoe, lôn neuk peuyakin. Kai lôb lam akai tanyoe. Ata ka takalon tapi hana tatu'oh. Nyan ilèe. Sebab geupeugah nyoe bunoe, singoh akan geupeuleumah pakriban zat. Tapi watèe takalon, hana tatu'oh pakriban. Nah, hana tatu'oh bagaimana hakikat zat Allah. Nyoe ilèe kai lôb lam akai. Nyoe keuleumah nyoe nyang teuleumah. Jeuet tabayang mandum. Nyang teuleumah tatu'oh. Tapi di akhirat tiga geupeuleumah zat Allah. Keulakuan tiga ngon padum goe nyan hana haba. Hana warit. Nyang kheun geupeuleumah zat Allah. Itu seandai geupeuleumah jinoe. Ha? Itu seandai geupeuleumah. Ha, kita kalon. Hana mampu. Hana mampu takalon ngon penglihatan mata tanyoe. Mata donya. Hana mampu takalon. Hai contoh bukti nyang ka lheueh geupeuleumah bak Bani Israel. Wah, Bani Israel watèe geudakwah Nabi Musa. Wah, pakriban ilèe Musa. Tapeucaya keu Tuhan hana deuh. Oh, tapeucaya keu Tuhan hana deuh. Cit peugah bak Tuhan gata, cit yue peuleumah. Yue peuleumah bak kamoe pakriban zat Tuhan. Meunyoe ka kamoe leumah, nyan ka kamoe peucaya. Beudôh Nabi Musa jak beukalam ngon Allah di Bukét Tursina. Ya Allah, nyoe umat lôn peugah ilakèe meurumpok ngon droen, ilakèe kalon droen. Mangat ipatéh mak oh nyan. Ipeugah oh. Ha, nyoe lagèe nyan jeuet, jak bak padang. Padang peue keuh? Ha, kon. Kon nam padang tu. Ha, kok geuyue jak geuyue teubiet keu peuleumah. Meunan geupeuleumah. Kon langsong pi meuhijab padum boh hijab teuk. Meunan geupeuleumah lé Allah Taala, geubuka hijab. Laju maté mandum. Hai kalon, hai kalon. Apa kiban takalon nyoe mata-mata baharu? Hana mampu. Payah tuka lé, bék mata nyoe pakai. Jadi sehingga maté mandum. Di antara sekian nikmat syurga, nyang paleng lazat, paleng mangat, paleng rayeuk nikmat lam syurga adalah melihat zat Allah. Hana leubeh lazat daripada nyan. Hana leubeh mangat daripada nyan. Hana leubeh mangat daripada nyan. Nyan tengok. Cuma nyang apa itu, lheueh takalon hana tadeungoe hakikat nyang seubeutôi jih bagaimana. Pak, ha? Pakon jeuet hana tatu'oh hakikat? Kareuna hana bandeng. Nyoe masalah jih. Hana bandengan. Nah, nyan pasai. Keunan tanyoe lheueh takalon sapeue-sapeue, ban taneuk peugah kiban tapeugah lé, hana inoe bak tanyoe. Hana tu'oh bandeng. Na ipeugah gob, nyoe keu ubat, ubat kah ôn pulan. Ipeugah cit nan saboh nan ôn, hana inoe, hantom takalon. Ikheun dilée ureuëng peugah, jih ôn jih halôh-halôh. Nyan nyang ka teuntée ôn ikheun lé. Kiban tapeugah? Hana tapeugah. Sabab hana nyang sama ngon ôn nyan. Ban dikheun hana sama, kiban dipeugah? Kon hana tu'oh peugah. Kareuna hana bandengan. Nyan tingkat nyan ilée, nyan kon hana bandengan. Hana diteupie ijah, maka hana tu'oh ôn bagaimana. Meunyoe zat Allah, cit hana bandengan. Hana bandengan. Hana saboh zat laén nyang sama ngon zat Allah. Maka dikala taneuk kalon, taneuk peugah zat Allah, hana tu'oh peugah. Bagaimana neuk peugah? Rasulullah nyang ka lheueh kalon watée Isra Mi'raj mantong, hana geutu'oh peugah watée lheueh kalon. Kiban neuk peugah zat Allah? Lagée nyoe kon. Lagée nyoe kon. Asai na lagée mantong kon laju. Sabab hana bandengan, pakriban neuk peugah. Jadi nyan masalah jih. Hana bandengan. Jadi, laisa kamitslihi syai'. Hana lagée zat Allah. Meuban hana lagée zat Allah, keu lagée nyan laju. Dek hana lagée zat Allah, maka hana tatu'oh. Nah, karena dumpeue-dumpeue nyang na bak tanyoe nyoe teubatas bandum. Mata tanyoe teubatas penglihatan. Pendengaran tanyoe teubatas. Ya kan? Ileumé tanyoe pih teubatas. Nah, bandum-bandum teubatas. Jadi meunyoe bandum-bandum teubatas, han ék taidrak ngon ulée teuh trok keupada zat Allah, karena utak tanyoe teubatas. han ék takalon tanyoe zat Allah karena penglihatan tanyoe terbatas. Nah, mandum lagi. Ujong jih teuk. Karena bandum-bandum nyang na bak tanyoe nyoe adalah majazi. Nyang na bak tanyoe nyoe kon asli. Peue cit kawe. Kawe mandum, hana ori meusaboh. Toh bak udeb, udeb kawe, kon udeb asli. Ha, nyan alasan teuk wan. Na goe bak Allah Taala na ileumèe, bak tanyoe na, tapi hana sama ileumèe Allah ngon ileumèe hamba. Hana bak hamba nyang pura-pura. Mama hana si pura-pura, hana si mah. Takheun bak Allah Taala na ileumèe. Ha, nyan. Bak manusia pih na ileumèe, meusama di ileumèe, meusama deungon Allah. Boh pané. Oh, bak manusia. Mak oh ileumèe na bak jih nyan. Pura-pura. Hana si. Maka hakikat nyang na ileumèe adalah Allah. Karena ileumèe hakikat pih ileumèe Allah. Bak tanyoe peue ileumèe? Ileumèe pura-pura. Trok bak udeb, udeb pura-pura. Karena udeb nyang hakikat, lagèe lôn peugah tadi, udeb nyang hakikat adalah udeb nyang hana awal, hana akhir. Udeb nyoe awai na, akhir pih na. Nyoe udeb pura-pura. Teuga bak tanyoe, teuga pura-pura. Ha? Ulôn, ileumèe, ileumèe pura-pura. Ha. Karena lagèe bak mantek, watèe geukheun ilmu. Ilmu. Watèe geukheun ilmu geubagi, nyan hana payah tanyong lé. Aqsamil ilmi, pembahagian ilmu. Ban geukheun pembahagian ilmu, nyan hana payah tanyong lé peue ileumèe nyan. Apa ni? Ileumèe hadis, han item ileumèe kadim. Nah, han item ileumèe kadim. Karena yang terbagi-bagi itu adalah ileumèe hadis. Ileumèe nyang jeuet terbagi-bagi. Adapun ileumèe kadim tidak bisa dibagi-bagi. Yaitu adalah hakikat ilmu. Nah. Nyan makna esa zat Allah. Yang pertama, zat Allah itu tidak terbagi, maka tidak boleh kita katakan zat Allah itu jisim, zat Allah itu berbentuk, meubukok nyoe bahasa Aceh. Karena meunyoe berbentuk akan menerima bagi. Maka zat Allah itu tidak terbagi, maka tidak berbentuk. Nah, kemudian hana bandengan zat Allah. Arti jih hana zat laén nyang sama ngon zat Allah. Taneuk mita zat, pat saboh zat, zat peue mantong jeuet nyang sama, hana. Nyang lagèe zat Allah, nyang keu zat Allah, nyang na, hana perbandingan laén. Ya, hana nyang sama. Jadi zat Allah itu laisa kamitslihi syai'un. Laisa kamitslihi syai'. Apa makna laisa kamitslihi syai'un? Tidaklah. Ha, misalnya Allah itu sesuatu. Lagèe Allah hana laén. Nyan bèk geuboh makna lughawi per kalimat. Nyan salah muphom tu. Laisa tidak. Ka seperti. Misli misil. Nyan taboh, taboh, taboh. Salah muphom. Salah makna tu. Pakon? Karena keuh bak ka mislihi tu keuh ziyadah. Nyan hana makna. Keuh nyan tidak boleh dimaknai. Lheueh nyan hana makna, cuma kheun mantong. Jadi bèk salah-salah makna. Bèk meubalot bak keuh nyan. Nyan kheun tapi laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Peue makna laisa kamitslihi? Meutuboh teuma na ngon keuh. Aju makna jih, laisa kamitslihi syai'un. Tidak ada seperti misalnya Allah. Karena misal Allah adalah. Meunyoe taboh makna keuh seperti, nyoe aju teubiet makna bak Allah na misal. Padahai nyang jatah makna hana misal bak Allah Taala. Maka keuh itu tidak boleh dimaknai. Dan tiada pula sifat Allah berbilang-bilang pada satu jenis, seperti dua kudrat dan dua iradat. Maka adapun jika ada jenis yang lain, maka tiada terhingga banyaknya. Makna wahdaniyat pada sifat adalah dalam satu jenis sifat Allah tidak berbilang. Pada satu jenis tidak ada berbilang. Artinya, tidak ada dua kudrat, tidak ada dua iradat, dan tidak ada dua ilmu, dan lain-lain. Tidak ada dua. Adapun yang berlainan jenis banyak. Meunyoe nyang berlainan jenis le, bahkan tidak terhingga banyaknya. Le that-that sifeut Allah nyang berlainan jenis. Adapun dalam satu jenis sifeut, nyoe hana le. Dalam saboh jenis sifeut hanya satu. Kudrat saboh, iradat saboh, dan lain-lain. Nah, nyan makna tidak ada berbilang-bilang pada sifeut Allah. Yang pertama. Yang kedua, nah, dan tiada pula bagi seorang mempunyai sifat seperti sifatnya. Hana bak gob laén saboh sifeut nyang sama ngon sifeut Allah. Hana bak gob sifeut nyang sama ngon sifeut Allah. Nah. Nyang na lagée sifeut Allah, keu bak Allah. Hana mita sifeut gob nyang sama ngon sifeut Allah. Kah? Dan tiada mengapa dengan iktibar muwafaqat pada nama yang majaziah jua. Ha. Gam, nyoe kata-kata nyang meunoe. Tiada mengapa dengan iktibar muwafaqat pada nama. Ya, yang majaziah jua. Dan yang mustahil itu, bahwa adalah bagi hamba itu kudrat yang dapat mengeluarkan dengan dia perkara pada adam, daripada adam kepada wujud, atau ada bagi yang lain iradat yang am, takluk yang tiada melintangkan dia iradat yang lain dan menegahkan dia daripada barang yang dikehendakinya. Karena bahwa manusia itu apabila berkehendak ia memperbuat suatu, dilintangkannya oleh iradah Allah Ta'ala dan menegahkan dia daripada barang yang dikehendakinya. Dan tiada seorang yang dapat mengadakan segala perkara atau mengadamkan yang lain daripada Allah Ta'ala. Na lagoe teungku, bak Allah na kudrat. Ha? Bak Allah na kudrat. Bak geutanyoe pih na kudrat keu gob. Bak Allah na hayat, udeb. Bak geutanyoe pih na sifeut, soe peugah hana? Meusama teuk tanyoe ngon Allah. Atau meusama teuk Allah ngon hamba? Rot toh sama, sama-sama punya hidup. Sama-sama punya ilmu. Nyoe hana peue. Ha, hana peue. Peue makna hana peue? Hana sama. Pakon? Karena, ha, nyang diduek bak geutanyoe hamba nyan kon sifeuet nyang hakikat, tapi sifeuet nyang majaziah. Ha, sifeuet nyang majaziah. Makna majaz itu kiasan. Ha? Kiasan. Kiasan nyan kon oi. Ha? Jadi, meunyoe tapeugah nyan kan berarti bunoe esa pada sifat. Berarti ka maksud jih berbilang sifat Allah kepada manusia, jeuet takheun lagèe nyan. Kon, nyang bak manusia kon sifat Allah. Nyoe nyang iduek manusia nyan sifat Allah, oh. Nyang iduek manusia kon sifat Allah. Pakon? Masih lagèe kudrat manusia. Kudrat manusia, ilmu manusia nyan kon asli. Sifat jih majaziah. Berarti ya, nyang hakikat jih sifat Allah. Kon. Makna kheun majaziah kon o-o sifeuet nyan. Karena nyang geukheun sifeuet kudrat, nyang geulah habéh dah kupeugah. Nyang geukheun sifeuet kudrat nyang hakikat, mampu mengadakan dan mengadamkan sesuatu. Adapun kudrat nyang na manusia, mampu. Mampu mengadakan dan mentiadakan? Hana. Maka dikala jih hana mampu mengijad dan mengidamkan, mengadakan dan mentiadakan sesuatu, berarti itu bukan kudrat. Tentu jih. Kon sifeuet nyan. Kon o-o. Meunyoe istilah moto, kon moto peuleupeuk meuria. Na o moto takheun, payah tatamah tiga tu, moto, moto. Nah, nyang keu payah tamah, payah tamah. Han takheun moto secara mutlak. Nyan lagèe, peue kheun, peunyangkot bak paya. Nyang kon ureueng, orang-orang, han takheun ureueng secara mutlak. Lagèe nyan cit kudrah bak manusia, kudrat bak manusia, trok bak hayat bak manusia, kalam bak manusia, kon kalam hakikat. Nah, itu kalam-kalaman. Nyang meunyoe taneuk kheun, tapi ponis lagèe nyan. Kalam-kalaman, kalam pura-pura. Nah. Hana ikira nyang kalam. Hana ikira nyang kalam. Karena nyang kheun kudrat, sifatun tu'assiru bihal mumkin. Saboh sifeuet yang memberi bekas terhadap mungkin. Bisa menjadikan mungkin dan bisa mentiadakan, nyoe sifeuet kudrat nyang beutôi. Man cit neuk kalon teuk kudrat manusia, mampu ya menjadikan mungkin dan mentiadakan mungkin yang berbekas kepada mungkin itu. Hana mampu. Bahkan kudrat itu dijadikan oleh Allah. Nah. Kan ka beutôi maksud jih meunoe. Meunyoe manusia hana mungkin bersifeuet dengan sifeuet kamalat. Ya. Tapi dalam sifeuet Allah, berikan, lam taseubut sifeuet Allah bak manusia pih na sifeuet nyang berlawanan dengan mukhalafatuhu lil hawadis. Nyang keu, nyang keu kan cit teungoh kupeugah itu tidak mengapa. Kupeugah, tidak mengapa muafakat pada nama. Hana peue-peue bersatu pada nama. Kudrat bak Allah, kudrat bak manusia. Pakon? Karena kudrat bak manusia pada nama yang majaziyah. Karena beda. Kudrat bak Allah hakikiyah, Kudrat bak manusia majaziyah. Nyoe tidak mengapa lagée nyoe kheun. Hana peue kheun, hana bateue mukhalafatuhu lil hawa. Barô bateue mukhalafatuhu lil hawadis, kudrat bak Allah hakikiyah, beutôi kudrat, bak hamba pih beutôi kudrat. Ha, nyoe hanjeuet. Nyoe masalah. Itu tidak boleh. Karena kana saboh sifeuet bak seulaén Allah nyang sama ngon sifeuet Allah. Hanya nyang ka kam munfasil pada sifat. Itu tidak boleh. Nyoe cit deungon geupeugah, tidak mengapa. Tidak dihitung itu sama. Karena saboh hakikat, saboh majaz. Nyang sama hakikat bandua. Meunyoe majaz bandua, cit ka hana mungkin. Takheun majaz bak sifeuet Allah, cit ka hanjeuet. Singoh item majaz, jih nyang asli. Jih nyang hakikat. Ya. Maka, kudrat Allah kadim. Kiban? Kudrat Allah kadim. Ah, kudrat Allah kadim. Nyang keuneuk peugah bunoe majaz, majaz hana sama. Ah, hana sama. Jadi, hana peue kheun, hana terkesan sama meunyoe saboh hakikat, saboh majaz. Nah, hana kira sama. Barô geukira sama beubandua hakikat. Nah, bak tanyoe nyang hakikat nyan. Hana. Jadi, inti jih peue? Sifeuet nyang na nan bak tanyoe. Sifeuet bak tanyoe nyang nan jih sama ngon nan sifeuet Allah. Nan. Nan sama. Hayat idéh jeuet takheun hayat bak tanyoe, ya. Kudrat idéh jeuet takheun kudrat bak tanyoe secara lughawiyah, secara bahasa. Secara bahasa. Hai bahasa Arab, kuasa, kudrat kheun. Bak Allah na kudrat, bak tanyoe pih na kuasa, taboh cit nan kudrat. Karena bahasa Arab kuasa nyan kudrat. Tapi adapun kudrat Allah ngon kudrat tanyoe berbeda. Kudrat Allah beutôi-beutôi kudrat. Kudrat tanyoe kudrat cilét-cilét. Maka kudrat cilét-cilét nyan kon kudrat. Maka hana peue-peue. Nyang hanjeuet kudrat bak Allah, kudrat hakikat, kudrat bak hamba pih kudrat hakikat. Nyoe hanjeuet.